ja siis huvitav asi oli veel see , eestlased räägivad välismaal väga valju häälega . noh , keegi ei saa aru ju , keegi ei mõista , äkki eestlane tunneb ennast , no nii vabalt , et kõva hääl . sakslane ütles , et kui bussiga tulevad eestlased , siis neid on kuulda kahekesi , kui nad räägivad juba eelmine peatus on kuulda , vot selles bussis on eestlane . ma olen ise kogenud seda asja , oli Prantsusmaal ühe väike linnakene oli suur pood , selline Selveri või Rimi taoline suur market toiduvood . äkki kuulen eemalt üks hüüab , mees hüüab naisele , et kuule , kas sa jogurtit võtsid või ? no kus ma siis võtsin , kurat , kui ma ei saa liikudagi , see paks mutt oma käruga seisab siin ees nagu lollakas . siis nad jõudsid kassasse . kassasse , naine hakkas maksma mehe kaardiga . mees veel vaatas seal midagi ja siis äkki , kuule , mis su PIN-kood on ? mees pani üle poole , 6674 . mida ? siis ma ütlesin selja tagant , 6674 . ma ei arvesta sellega , et mingi X kohas on sul mingisugune eestlane , et selja taga kordab ju . no mõeldamatu on kodus siukest asja , eks ole , väike külapood , no isegi väikses külapoes ei hakka keegi karjuma . mul on tagataskus kogu raha . aga siis , kui eestlased jõuavad lennujaama , see on niimoodi , isa kutsub kokku kogu pere , et pere on siia . ja nüüd , eks ole , räägime vaikselt ja mõtleme , mida me suust välja ajame . siin lennujaamas võib olla veel eestlasi . koduhirm hakkab tulema peale .